Peuple de Dieu, que la paix et la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ vous accompagnent dans toute votre vie. Nous vous souhaitons la bienvenue sur notre chaîne YouTube Présence Divine. Aujourd'hui nous allons nous plonger dans des bénédictions divines, avec une prière basée sur les 6 psaumes les plus puissants de la Bible. Si vous les connaissez, alors vous êtes invités à les mentionner dans les commentaires. Cela vous aide à mémoriser la parole de Dieu par cœur. Ces 6 psaumes détiennent une très grande puissance. En les récitant vous pourrez voir l'intervention divine dans tous les aspects de votre vie. Ces psaumes les plus puissants de la Bible sont le psaume 23, le psaume 40, le psaume 70, le psaume 121, le psaume 35 et le psaume 91. Amen. Maintenant veuillez préparer votre cœur à prier avec moi en utilisant les 6 prières tirées des psaumes les plus puissants de la Bible. Bien-aimés, récitons ensemble. Psaume 23. Un psaume de providence. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien, il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles, il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice. À cause de son nom, quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent, tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Amen. Psaume 40, un puissant psaume. J'avais mis mon espérance en l'Éternel, et il s'est incliné vers moi, il a écouté mes cris. Il m'a retiré de la fosse de destruction, du fond de la boue, et il a dressé mes pieds sur le roc, il a affermi mes pas. Il a mis dans ma bouche un cantique nouveau. Une louange à notre Dieu, plusieurs verront cela, et craindront, et ils se confieront en l'Éternel. Heureux l'homme qui place en l'Éternel sa confiance, et qui ne se tourne pas vers les hautains et les menteurs. Éternel, mon Dieu. Tu as multiplié tes merveilles et tes desseins en notre faveur, nul n'est comparable à toi. Je voudrais les publier et les proclamer, mais leur nombre est trop grand pour que je les raconte. Tu ne désires ni sacrifice ni offrande, tu m'as ouvert les oreilles. Tu ne demandes ni holocauste ni victime expiatoire. Alors je dis, voici, je viens, il est écrit de moi dans le rouleau du livre. Mon Dieu. Je prends plaisir à faire ta volonté, et ta loi est au fond de mon cœur. J'annonce la justice dans la grande assemblée, voici, je ne ferme pas mes lèvres, Éternel, tu le sais. Je ne retiens pas dans mon cœur ta justice, je publie ta vérité et ton salut, je ne cache pas ta bonté et ta fidélité dans la grande assemblée. Toi, Éternel, tu ne me refuseras pas tes compassions, ta bonté et ta fidélité me garderont toujours. Car des maux sans nombre m'environnent, les châtiments de mes iniquités m'atteignent, et je ne puis en supporter la vue. Ils sont plus nombreux que les cheveux de ma tête, et mon courage m'abandonne. Veuille, ô Éternel, me délivrer. Éternel, hâte-toi de me secourir. Que tous ensemble, ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie pour l'enlever. Qu'ils reculent et rougissent, ceux qui désirent ma perte. Qu'ils soient dans la désolation, parce qu'ils se moquent de moi, ceux qui se réjouissent à mon sujet. Qu'ils revêtent l'ignominie et l'opprobre, ceux qui s'élèvent contre moi. Mais que tous ceux qui te cherchent soient dans l'allégresse et se réjouissent en toi. Que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse, exalté soit l'Éternel. Moi, je suis pauvre et indigent, le Seigneur pense à moi. Tu es mon aide et mon libérateur. Mon Dieu, ne tarde pas. Amen. Psaume 70. Ô Dieu, hâte-toi de me délivrer. Éternel, hâte-toi de me secourir. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent, ceux qui désirent ma perte. Qu'ils retournent en arrière par l'effet de leur honte, ceux qui disent « Ah, ah ». Mais que tous ceux qui te cherchent se réjouissent et soient dans l'allégresse en toi. Que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse « Exalté soit Dieu ». Moi, je suis pauvre et indigent. Ô Dieu, hâte-toi de venir à moi. Tu es mon secours et mon libérateur, Éternel, ne tarde pas. Psaume 121, un psaume de secours. Je lève mes yeux vers les montagnes,
d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde, l'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Psaume 35, un psaume de défense. Éternel, combat ceux qui me combattent, attaque ceux qui m'attaquent. Prends ton bouclier et ton armure, lève-toi, viens à mon secours. Brandis ta lance et ton javelot, pour barrer le chemin à ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme, je suis ton sauveur. Que soient honteux et confus, ceux qui cherchent ma vie. Qu'ils reculent et rougissent, ceux qui veulent ma perte. Qu'ils soient comme la paille emportée par le vent, tandis que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, tandis que l'ange de l'Éternel les poursuit. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet, sans raison ils ont creusé une fosse pour me prendre. Que la destruction les surprenne sans qu'ils s'en aperçoivent. Que leur filet qu'ils ont tendu les attrape. Qu'ils tombent eux-mêmes dans la fosse qu'ils ont creusée. Alors mon âme se réjouira en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui peut être comparé à toi, qui délivre le malheureux de plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. Des témoins iniques se lèvent, ils m'interrogent sur ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, pour ma douleur ils me donnent des pierres. Mais moi, quand ils étaient malades, je me revêtais du sac, je m'affligeais par le jeûne, ma prière retournait dans mon sein. Je me comportais comme pour un ami, pour un frère. J'allais courbé et affligé, comme pour une mère en deuil. Mais dès que je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent. Ils s'assemblent contre moi pour m'outrager, pour me déchirer. Ils se déchaînent, avec des hypocrites moqueurs. Ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand les regarderas-tu? Délivre mon âme de leur destruction, mon inique bien de ces lionceaux. Je te célébrerai dans une grande assemblée. Je te louerai au milieu d'un peuple nombreux. Que mes adversaires injustes ne se réjouissent pas à mon sujet. Ceux qui me haïssent sans cause, qu'ils n'adressent pas des regards pleins de malice. Qu'ils ne disent pas entre eux, ah voilà ce que nous cherchions. Qu'ils ne disent pas, nous l'avons dévoré. Que tous ceux qui se réjouissent de mon malheur soient couverts de honte et de confusion. Qu'ils soient revêtus de honte et d'ignominie, ceux qui s'élèvent contre moi. Mais qu'ils exultent et se réjouissent ceux qui prennent plaisir à mon innocence. Qu'ils disent sans cesse, exalté soit l'Éternel, qui prend plaisir au bonheur de son serviteur. Ma langue proclamera ta justice. Elle célébrera ton honneur tout le jour. Psaume 91, un psaume qui nous rassure et qui nous guide en toutes circonstances. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel, tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai. Puisqu'il connaît mon nom, il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Amen.
Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié. Que ton règne vienne. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance, et la gloire, pour les siècles et des siècles. Amen. Prions ensemble. Seigneur Dieu de grâce et de miséricorde, par ta main puissante, je te prie de bénir toutes ces personnes qui prient avec moi en ce moment. Qu'ils soient des instruments de ton plan divin, et qu'ils agissent selon ta volonté. Que la puissance et les bénédictions de ces 6 psaumes jaillissent sur moi et sur toute ma famille. Que ta volonté soit faite sur nous, et sur toute la terre. Seigneur notre Dieu, tu es notre Père tout-puissant. Notre rocher sur qui nous nous appuyons. En ce moment de prière puissante basée sur la bénédiction de ces psaumes, je prie pour ta présence constante dans ma vie. Mon Dieu, je prie pour cette personne qui traverse une situation difficile. Je demande qu'en ce moment même, ta fille, ton fils soit touché par toutes sortes de bénédictions et de grâces venant de toi à travers cette prière. Que tes bénédictions soient abondantes dans sa vie. Que ta protection et ta présence accompagnent tes enfants dans leur vie de chaque jour. Seigneur, je te prie de guider les pas de tes enfants dans la voie de la droiture et de la sainteté. Que ma vie soit un témoignage vivant de ton amour et de ta vérité. Aide-nous à rester fermes dans notre foi, même dans les moments de persécution, dans les moments de doute, et dans les moments les plus sombres de nos vies. Ô mon Dieu, je te prie pour toutes les femmes qui souffrent en silence, attendant que tu leur fasses connaître la joie de l'enfantement. Seigneur, puisses-tu les bénir dès aujourd'hui au nom puissant de Jésus-Christ. Que ceux qui sont victimes d'injustice au quotidien puissent connaître ta justice divine. Que les portes fermées s'ouvrent pour tes enfants. Seigneur mon Dieu. Que ceux qui écoutent cette prière et qui sont au chômage puissent rapidement retrouver du travail, afin qu'ils puissent prendre soin d'eux-mêmes et de leurs proches. Que ceux qui sont endettés, ou qui sont confrontés à des difficultés financières puissent expérimenter ta providence divine. Car ta parole dit que tu es notre berger, et en toi nous ne manquerons de rien. Que ceux qui sont malades et qui souffrent dans leur chair puissent connaître et expérimenter la guérison miraculeuse qui vient de toi. Que leur santé soit restaurée et qu'ils puissent témoigner de ta puissance. Ô Jéhovah Jireh, que ceux qui vivent des relations amoureuses toxiques puissent connaître, à partir de cet instant même, la paix divine. Que ton amour et ton affection puissent s'installer dans leur foyer et dans leur couple. Que tous ceux qui traversent des moments de peur, de doute, d'angoisse et d'échec soient localisés dès maintenant, et qu'ils soient agréablement touchés par ta bonté insondable. Seigneur, que tous ceux qui sont victimes de malédictions, d'esprits démoniaques et maléfiques se retrouvent libérés maintenant par la puissance du sang de Jésus-Christ. Que toutes les chaînes soient brisées, et que toutes les âmes soient restaurées. Au nom puissant de Jésus-Christ, je proclame la liberté dans la vie de mon frère ou de ma sœur dès aujourd'hui. Ô cher Père, apaise les cœurs de tes enfants. Je te prie pour tous les parents qui souffrent à cause de la délinquance de leurs enfants. Localise ces enfants maintenant et ramène-les sur le droit chemin. Puisses-tu toucher leur cœur afin qu'ils changent et qu'ils deviennent comme des enfants reflétant ton image, ta droiture, ton obéissance et ta sainteté. Que ces enfants soient transformés par ta puissance transformatrice, et qu'ils soient des témoignages vivants de ton amour. Seigneur, j'ai la foi, et je crois que nous verrons des portes s'ouvrir dans nos vies. Grand Dieu, je te prie afin que les endettés reçoivent une provision. Qu'ils puissent voir leurs dettes être payées au nom puissant de Jésus. Pour ceux qui traversent des moments difficiles, Seigneur, je sais que par ta bonté infinie, tu les délivreras de cette humiliation. J'ai la foi que tu les rendras victorieux dans cette lutte. Par ta puissance et ton accompagnement, ils sortiront vainqueurs de cette bataille. Puisses-tu apporter un temps de bénédiction et de victoire dans leur vie. Très cher Père, je veux aussi présenter toutes les personnes qui écoutent maintenant et qui sont victimes de toutes sortes d'attaques. Je prie afin que tu combats pour eux, et qu'ils soient enveloppés de ton œil protectrice. Ceux qui nous écoutent en ce moment et qui souffrent de l'envie de mauvais œil, d'attaques de maladie, de malédiction et de toute autre attaque des forces obscures, que ces attaques de l'ennemi et de l'adversaire soient annulées. Au nom puissant de Jésus-Christ,
qu'il n'ait plus aucun effet. Que partout où cette prière parvient, qu'elle touche les cœurs et qu'elle bénisse l'environnement tout entier. Qu'elle purifie tous les endroits qu'elle traverse apportant ainsi prospérité et paix. À la lumière du Seigneur, je déclare toutes sortes de bénédictions sur votre vie, dans votre maison et dans votre famille au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Veuillez sceller cette prière en écrivant Amen. N'hésitez pas à laisser un commentaire avec le nom de celui que vous souhaitez inclure dans vos prières Amen et surtout. N'oubliez pas l'importance de réciter ces prières au cours des 6 prochains jours, pour un total de 7 jours de prière profonde, avec les psaumes les plus puissants de la Bible. Si vous êtes nouveau sur la chaîne, je vous souhaite la bienvenue. Ici, nous formons une communauté de prière sur YouTube. Je vous invite donc à vous abonner si ce n'est pas déjà fait. Cela serait une véritable bénédiction pour nous de vous avoir sur notre chaîne Présence Divine. Prenez un moment pour identifier les personnes dans votre entourage qui pourraient bénéficier de ces 6 psaumes puissants. Soyez attentifs à votre entourage, car Dieu touchera votre cœur, et vous indiquera des personnes qui ont vivement besoin de cette prière. Priez pour tous ceux que vous désirez bénir. Soyez un canal par lequel Dieu agit sur la terre. Puissiez-vous refléter l'image de votre Créateur partout où vous êtes. Et vous deviendrez une véritable bénédiction dans leur vie. N'oubliez pas de partager cette prière car une seule prière peut avoir un impact significatif dans la vie de quelqu'un. Une seule prière peut contribuer à son salut, et à la diffusion de la parole de Dieu sur toute la terre, dans le but de gagner des âmes perdues. Que le Seigneur, le Créateur des cieux et de la terre veille sur vous, et vous comble abondamment, aujourd'hui et à jamais. Amen. Notre Père qui est aux cieux. Que ton nom soit sanctifié. Que ton règne vienne. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance, et la gloire. Pour les siècles des siècles, Amen. Psaume 23. Un psaume de providence. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles, il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice. À cause de son nom, quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oinduiles ma tête, et ma coupe déborde. Oui. Le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Amen. Psaume 40, un puissant psaume. J'avais mis mon espérance en l'Éternel, et il s'est incliné vers moi, il a écouté mes cris. Il m'a retiré de la fosse de destruction, du fond de la boue, et il a dressé mes pieds sur le roc, il a affermi mes pas. Il a mis dans ma bouche un cantique nouveau. Une louange à notre Dieu. Plusieurs verront cela, et craindront, et ils se confieront en l'Éternel. Heureux l'homme qui place en l'Éternel sa confiance, et qui ne se tourne pas vers les hautains et les menteurs. Éternel, mon Dieu. Tu as multiplié tes merveilles et tes desseins en notre faveur, nul n'est comparable à toi. Je voudrais les publier et les proclamer, mais leur nombre est trop grand pour que je les raconte. Tu ne désires ni sacrifice, ni offrande, tu m'as ouvert les oreilles. Tu ne demandes ni holocauste, ni victime expiatoire. Alors je dis, voici, je viens, il est écrit de moi dans le rouleau du livre. Mon Dieu. Je prends plaisir à faire ta volonté, et ta loi est au fond de mon cœur. J'annonce la justice dans la grande assemblée. Voici, je ne ferme pas mes lèvres, Éternel, tu le sais. Je ne retiens pas dans mon cœur ta justice, je publie ta vérité et ton salut. Je ne cache pas ta bonté et ta fidélité dans la grande assemblée. Toi, Éternel, tu ne me refuseras pas tes compassions. Ta bonté et ta fidélité me garderont toujours. Car des maux sans nombre m'environnent, les châtiments de mes iniquités m'atteignent, et je ne puis en supporter la vue. Ils sont plus nombreux que les cheveux de ma tête, et mon courage m'abandonne.
Veuille, ô Éternel, me délivrer. Éternel, hâte-toi de me secourir. Que tous ensemble, ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie pour l'enlever. Qu'ils reculent et rougissent, ceux qui désirent ma perte. Qu'ils soient dans la désolation, parce qu'ils se moquent de moi, ceux qui se réjouissent à mon sujet. Qu'ils revêtent l'ignominie et l'opprobre, ceux qui s'élèvent contre moi. Mais que tous ceux qui te cherchent soient dans l'allégresse et se réjouissent en toi. Que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse, exalté soit l'Éternel. Moi, je suis pauvre et indigent, le Seigneur pense à moi. Tu es mon aide et mon libérateur. Mon Dieu, ne tarde pas. Amen. Psaume 70. Ô Dieu, hâte-toi de me délivrer. Éternel, hâte-toi de me secourir. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent, ceux qui désirent ma perte. Qu'ils retournent en arrière par l'effet de leur honte, ceux qui disent « Ah, ah ». Mais que tous ceux qui te cherchent se réjouissent et soient dans l'allégresse en toi. Que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse « Exalté soit Dieu ». Moi, je suis pauvre et indigent. Ô Dieu, hâte-toi de venir à moi. Tu es mon secours et mon libérateur, Éternel, ne tarde pas. Psaume 121, un psaume de secours. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde, l'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Psaume 35, un psaume de défense. Éternel, combat ceux qui me combattent, attaque ceux qui m'attaquent. Prends ton bouclier et ton armure, lève-toi, viens à mon secours. Brandis ta lance et ton javelot. Pour barrer le chemin à ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme, je suis ton sauveur. Que soient honteux et confus, ceux qui cherchent ma vie. Qu'ils reculent et rougissent, ceux qui veulent ma perte. Qu'ils soient comme la paille emportée par le vent, tandis que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, tandis que l'ange de l'Éternel les poursuit. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet, sans raison ils ont creusé une fosse pour me prendre. Que la destruction les surprenne sans qu'ils s'en aperçoivent. Que leurs filets qu'ils ont tendus les attrapent. Qu'ils tombent eux-mêmes dans la fosse qu'ils ont creusée. Alors mon âme se réjouira en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui peut être comparé à toi, qui délivre le malheureux de plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. Des témoins iniques se lèvent, ils m'interrogent sur ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, pour ma douleur ils me donnent des pierres. Mais moi, quand ils étaient malades, je me revêtais du sac, je m'affligeais par le jeûne, ma prière retournait dans mon sein. Je me comportais comme pour un ami, pour un frère. J'allais courbé et affligé, comme pour une mère en deuil. Mais dès que je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent. Ils s'assemblent contre moi pour m'outrager, pour me déchirer. Ils se déchaînent, avec des hypocrites moqueurs. Ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand les regarderas-tu? Délivre mon âme de leur destruction, mon inique bien de ces lionceaux. Je te célébrerai dans une grande assemblée. Je te louerai au milieu d'un peuple nombreux. Que mes adversaires injustes ne se réjouissent pas à mon sujet. Ceux qui me haïssent sans cause. Qu'ils n'adressent pas des regards pleins de malice. Qu'ils ne disent pas entre eux, ah voilà ce que nous cherchions. Qu'ils ne disent pas, nous l'avons dévoré. Que tous ceux qui se réjouissent de mon malheur soient couverts de honte et de confusion. Qu'ils soient revêtus de honte et d'ignominie, ceux qui s'élèvent contre moi. Mais qu'ils exultent et se réjouissent ceux qui prennent plaisir à mon innocence. Qu'ils disent sans cesse, exalté soit l'Éternel, qui prend plaisir au bonheur de son serviteur. Ma langue proclamera ta justice.
Elle célébrera ton honneur tout le jour. Psaume 91, un psaume qui nous rassure et qui nous guide en toutes circonstances. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel, tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai. Puisqu'il connaît mon nom, il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié. Que ton règne vienne. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance, et la gloire pour les siècles des siècles. Amen.